Kaduayan tayo dagiti sumaganad nga nangiyawa ti intensyon pagyaman da. Iso ni Isabel Budonia. Misa panagyaman ti panakaiyanak ni Harry Ken Arvey. Engineer Demetrio Baluga and family. Misa pagyaman ni Elma Habungan ken ti pamilyana. Mr. and Mrs. Samuel Rosalie Samson. Intay pay iraman nga ikararagan dagiti sumaganad amin minatay. Ama ikararagan iso ti kararwada Dio Bordonia, Isabelo Arvejo, Edita Bautista, Robinson Gakayan, Grace Villalobos, Ken Isabelo Villalobos. Kagayem ken kakabsat iti daytoy na santuan nga rambak misa kaduaen tayo ti panangidaulo kada tayo ti panagdaton ken panagyaman dagiti kakabsat tayo manipod ti sisa santo ninyo. Tumakder tayo.
Sugyan tayo dahiti panagdaydayaw tayo itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Kakabsat na tipon-tipon tayo nga agdadanggay nga agyaman iti Dios kadagiti parabor ken imbag na dagiti grasya ken panulong na agkamatalag tayo ti agsarday nga kaasi na nagpakumbaba tayo ti imatang na agbuyat ti bendisyon ken grasya na. Tapno nga rin maikarita yung makirangod iti dati na santo na misteryo, bigbigan tayo dagiti basbasol tayo, pagbabawyan tayo ida, yan tangay mamati tayo, ti Diyos manang ngaasi kan managayat. Iti napakumbaba anakem kun atayo, agkon pesarak, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot sao aramid kan liway ko. Basul ko, nay. Iso ngagpagpakaasya ken Santa Maria ngaganayon na Birhen. Kadagiti amin nga angheles ken sa santos. Ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma, iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kumati man nakapagpas. Kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag na agnanayon. Amen.
Nararag O Diyos, babaan di pa nakairoromen ti anak mo, pinabangon mo tinaidasay alubong, ipaay mo kadi, tada kami amamati, amaaddaan kam to tinasantuan alagan tinakem. Rokatan na kam kadi iti panang tagabo ti basol kada kami, ket iragpat na kami kadagiti ragsak nga agnanayon. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios iso ang makipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo Dios nga agnanayon nga awan ti hinggana. Amen.
Yung electric fan, ipapaka-share mo. Dahil may basa na adaw iti libro ni Propeta Ezekiel. Simrek kanyak ti Espiritu ti Diyos ket pinagtakder na. Intuloy na tinagsao. Tao, ibaon ka kadagiti Israelita. Sinukir ken binusordak. Suksukiren dak paylaeng akas iti naramid dagiti kapuunan da. Natangken ti ulo da ket di da agraem kanya. Ibaon ko kadakwada amang ipakaammo iti bagak kadakwada. Siak ti Apo a Diyos. Dumngeg daman ken ka wenno saan. Maamuan danto nga adda propeta anay baon kadakwada. Ti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Salmo responsoryo ti pagsungbat tayo. Tumangadak yan ka o Apo nga agpanuray iti kaasim. Tumangadak ken ka o Apo nga agpanuray iti kaasim. Tumangadak yan ka o Apo, tumangadak di talangit a pagturayam. Kas iti lalaki nga adipen, nga agpanuray iti apuna a lalaki. Tumangadak ken ka o Apo nga agpanuray iti kaasim. Kas iti babae a babaonen, nga agpanuray iti apuna a babae. Kas tamet ti pagpanuray mi ken ka. O Apo mi a Diyos mi, agingga akasya na kami. Sungbat. Tumangadak Ken ka Apo, agpanuray iti kaasim. Asya na kadi o Apo, wen kaasya na kami. Takasta unay ti panakaumsimi. Di mi maibturanen ti pananglalais dagiti nabaknang ken panangababi dagiti natangsit. Sungbat. Tumangadak ken ka o Apo, agpanuray iti kaasim. May kadwa, may basa. Daytoy a may basa na daw ti may kadwa surat ni San Pablo kadagiti taga Corinto. Tapno sa anak at tumangsit, gapu kadagiti adu na isang sangayan a banag a nakitak. Naikanak iti nasaem ngan anayen ngayon kabil ni Satanas. Amang parigat kanyak, tapno sa anak ngagtangtangsit. Namitlo a nagdawatak iti Apo a maikat kanyak daytoy. Ngem insungbat na kanyak. Umanayan ken ka ti parabor ko. Tanapigpigsa ti panakabalin ko no nakapsot ka. Ngarod, maragsakan nak unay amang itangsit danyaman a kinakapsot ko. Tapno mariknak ti panakalaknib ti panakabalin ni Kristo. Si ayatak nga umawat kadagiti kinakapsot, panakababain, rigat, panakaidadanes, ken panagsagaba, may poon ken ni Kristo. Tanapigsaak iti kanito anakapsutak. Ti sao ti Apo. Ti Diyos. Ayaw Pagdating ka,
Ti apad ako mga kada kayo. Ti panakay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Napan ni Jesus iti ili na ket simurot ken kuana dagiti adalan na. Napan nangisuro ijay sinagoga iti aldaw a panagina na. Sa dino tinangalaan da iti atao kadagitoy. Kasano ti pannakagunod na iti kasta a kinasirib. Kasano a makaaramid iti milagro. Saan aya nga iso ti karpentero nga anak ni Maria ken kabsat da Santiago, Jose, Judas ken Simon. Saan aya nga agnanaid ditoy dagiti kakabsat na ababbai? Dagitoy ti kinunkuna dagiti nagdengeg ken kuana gapo ti sidda awda. Iti kasta inom sida ni Jesus. Ket insungbat ni Jesus kadakwada mapadayawan ti propeta iti sadino man a lugar, malaksid iti ilina, kadagiti kabagyan ken pamilyana. Awan Apolos tinaaramid na milagro sa jay, malaksid ti panangpaimbag na ti sumagmamano a masakit, babaan ti panangipatay na ti iman na kadakwada. Nasdaaw unay ti dida panamati. Napan nangisuro ni Jesus kadagiti agnaed kadagiti barbaryo iti likmot ti Nazaret. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Dakla unay ti rupak iti TV. Dili daw. Umuna pagyamanan tayo, nagiti timulong, dadto ni Mayura niya, ni Sir Derek, Heronilya Etchon, ti pan naka-install da ito'y CCTV camera para ti live streaming tayo, ken tinapigpig sa wifi. Thank you. Naiabot kakabsat at taha nga idi first Friday. Kasi na po Diyos mayat matlaangan. Iti sakripisyo yo nga taga Salcedo ti pan nakapatakder daytoy nga simbaan ti panangidaulo ni Father Garrett nya adu nga stress adu nga bannog ala apresyaren tayo ngam damdamo pay laeng mayura ag kurang met datoy basit gayon nga ti simbanyo kita nyo na dagay nga dataruan mabalin nyo ti sumrek apo may kagtader ti unag nya basit magayang datoy simbaan nyo kunak no dakkel ide kapagyamanan da kayo apo iti makadomingo ado dagitoy masapol nga masimpa dati sound system tayo makita yo ke kuapay laeng adamot nagkarin adumat dagitay timulungan maawatan naparigat ti taga Salcedo ta nalako da amin nga irikda nga simbaan ala ni Apo Dios ti mang supapak dayta nga ayat ken sakripisyo yo Apo bunga ti pamati daytoy nya bunga ti pamati yo daytoy nga simbaan umuna launay kadagiti ampay nga makaammokan niya amamudak mo laanghan nandak am mo kastamag kada kayo di kay maam mo quits aglaing kayo siyak ni Father Rufo Abaya nayanakak ijay Kamanggaan Santa Cruz Ilocosur agkakaaruba tay laeng ti parokya nya ijay solsolinag ti banbantay ijay ubog pagpatinggaan ti kalsada naordena na nagaspostulitak dito Salcedo idi panawon ni Apo Alex Jack Malagip no inya nga tawon day di danda ni aksam ordenan idin iso nga adu ti familiar faces adu pala dagiti si bibiyag nga nalipatan ni Apo Dios nga alaenen di kan mula pumuspusa yan adu pala malagip ko nga nalipatak tanagan yung nga dadduman nya naordena na nga padi idi December 4, 2006 nayasaynak iji Vigan Cathedral as deacon ken first 4 months as priest and then ita Santa Lucia 2 years nayasaynak iji Santa Cruz sa pagbiit 4 months assistant then iji Cervantes idi Cristo ijay nayasay adak ijay idi manunga bulan then nagparis-prisak iji Quirino
Talo tawon dito San Emilio, talo tawon ta Del Pilar, nagkakaroba tayo, talo na inam matawon di Sibilya, tata kayat yung mangkinhaan at daak itoy. No handak nga welcome jak pala na error dagi badok mabaling ko pala ti agawid. Ngawen. Ngawen, adapay dito ti pamilya nga daduma, natayon ti tatang ko, Andres Abaya, 54 na laidi. I was second year high school, di matay ti tatang ko. Sakbayak mga maordinan na tayo matiinang ko 2002. Basit kami lang, isang ulila kamin. Basit kami lang agkakabsat masang sangapulo kam laeng. No nagbiag kam kuma 13. 13 nga anak, may sanga Paris dati Iso nga mayat nga puunan dagi dinaganak mi ngam natay dungutan. Mayat nga puunan ni inang ko. 13 kami. Maika 11 nak asikog nga nayanak. Iso nga dagit agkungko na nga limalaang ti anak yun talhaan. Baka di maika 11 iso ti agpadi. Iso nga aganak kay latanya. Daki nga senior ka hanggang madumawat at kakababay mo kinapo Diyos na aganak kay pay. Walo ay sa maikawalo ak asibibiyag. Tapno maamuan nyo ti pamilya ko. Nya? Adamo kakaanakan min. Basit dala ang 34. Adamot apo kon dosen saan kumarit kayaw. Dayjay ti pamilya mi, nya? Dayjay. Wen. At datay dito yan, agdadanggay tayo, palubos ti apo, innam atawin. Ti basic principle ko na umayak iti may nga parokya, awan ti maibalon ko akinalaing, awan maibalon ko nga kinasiglat, awan aming kanyak ti kinasiglat, adda kada kayo, adda talento tay amin, pagtitipunan tay laeng parokya perfect daytan niya. Awang kanyak ti monopoly ti kinalaing. Adda kanyang talento nga ni Apo Diyos kada tayo, irwar tay laeng. Pagtitipunan tayo, dayta ti parokya niya. Dayo laeng. The basic principle na umayak makipamilya kada kayo. Kitaan tayo, agiinnalangon tayo. Pagkapsutan ti membro ti pamilya, haan nga masapol nga ikugtarkin ibilag. Isakit mo tagsublikin ni Apo Diyos. Nalawag? Hindi may maibasa tayo, nagpipintas. Umuna ni Ezekiel. Imbaw ni Apo Diyos ni Ezekiel kadagit Israelita. Handa ding denggan ni Apo Diyos natangken ti ulo da. Kanya ti ko na ni Apo Diyos mapangkalat ta. Ta uray no handak patpatyan, uray natangken ti ulo da kunana. Addan tulat ta propeta iti si Bayda. Rineject da ni Apo Diyos. Hamoy iti sao nga reject. Hello. No, ti mo na nga nakangkang ngagak ti reject. No, agkinkintas kami idi ti tabako. Amoy tabako. Nakakit-kita kay ti tabako. Kasla kay lagrup-rupa at tabako. Amma. Di mo nagkintas kami ikatan di jay hanga mabalin reject. In reject da. Ni Apo Diyos, in reject dagiti Israel. Handa kayat nga denggan di ibagana. Iso nga masapul ti propeta. The same, may kadwa nga maibasa ni San Pablo, niya ti kunana, tapno agbalina ka napakumbaba ng ted ni Satanas, iti sakit, pan nakairuruman, pan nakai-kuskuspil, tapno sa anak nga agpangato. Kinapakumba ti ibagana. Dito yung may ibanghilyo tayo, nakarkaromanan, nagawid ni Apo Jesus, ijay ilina, nagsao, ijay pulpito. Nangalaan na laing, nangalaan na't sirib, kinukarpintero. Mga taga-ili day ta. Siyempre, no taga-poblasyon kumaga na siglatan. Taga-kalangkwasan lang na. Siguro madagay taga-ili niya. Kaya nangalaan na. Taga-adayan na sayat nga gaputi Nazaret kunana. Kanya ti kunan ni Apo Jesus, mapadayawan ti propeta, iti amin ang lugar, malaksid ijay, bukod na lugar ken kadagiti, pamilya na, rejection, kaanda nga inawat, iso nga awan mati, milagro, laglagi pa nyo dayjay, rejection, kinatangsit, awan ti, milagro. Kunukit kitaan tayo kakabsat, duang klase da ito'y. Ti rejection, iti may nga tao, mabalin nga iso ti agbalin a challenge, ti biyag mo, ta sumiglat ka. Or mabalimmat nga iso, ti mangitalmagking ka nga agnanayon, kat nakapoy ka. Bisyak matakang kung mga ibaga,
Tingamin rejection no daduma ka intentional ken unintentional. Hanya ti intentional, di talaga nga awan sir beam. Be careful, beware of your words. Alwadan nyo ti sa uyo, da kayo nga daanak kada apo na ibagayo iti tao nga awan sir bina, mabalin nyo ang mapatay isuna. Haan nyo nga patayon physically, ngam di ambisyon na madadail, madi. Comparison, reject di jay, rejection di jay. Nalalaing ngamin isuna ngam sika. Nalalaing ngamin himo na nga padi ngam day tapadi mi. Sungurti ko nak di kalangkwasan datay ka imay kay nakimisa anya purposyo. Umay kay agdaydayo agpakumbaba kay na po Diyos una umayo siripon sino di baro apadi ay nagwakwapo mo di dati nagpangit mo jakto umayan. Handi ha. Rejection, adu ti klase ti rejection. Adda mo dagiti unintentional. Han nga binalak ngam actually na reject na ka. Idi rumor ti psychological processing ni kas ano ti process ti rejection kanyak. I was born 1974. Ni ading ko sumaruno kanyak 1976. Di sumaruno 1977. Therefore, talo pa ilat tawong ko 20 ading ko. Kas ano rejection ijay no maturog kami. Kudkudan ni inang ko jibukot di inuod dyan may. Di sumaruno kanyak ni amang ko. Sino mang kudkud ti bukot ko. Ingka di adigay igorod kad mo. Doon, saggay sa dagarudan. Saggay sa dangarudan. Apay nga handak kay kayat. Simrek na dyan. Mapangkam agdapil ti unas. You know unas? Nagaddayo, aging gadya, kinaklili. Magmagnakam ti parbangon ti silaw mi burroong. Anyo man amo burroongan. Ni inang ko, awitin na dyan dyan may. Di sumaro kanyak, awitin ni ading ko. Sino mga awit kanyak, awitin ta kuribot. Handa nga balak nga i-reject dak but actually mari namon kurang nga rod di atensyon adda kaslad na mapapaborang ngam handa basol ijay ka nga pimigsa na reject kak kunak ija apay handak kay kayat adu ang banag dayjay ngam handa nga basol kuno dadduma dayjay pan nakakasjay tayo isu ti sumiglatan tayo no adda na mo dayjay haan nga mabaling nga itod ni Apo Dios di kaya mo. No daduma, awre ti kararag tayo, i-reject na po Diyos. I-reject na kayo. Apaya, no daduma nga rod kunana ni San Pablo, no nga minuhan na nga itod datoy, tumangsitak. Kada kayo, kararag kay akararag, apo, ikan na kumati na pintas nga tagtaga ina. Barbaring rumortay tarakeng ko, ay apa, nakangapangabakan, apaya, sigurado na nga baka milyon-milyon, makinisa ka payag pa rin to mangitawanan Timaray kan Naitib na amin ta kaya mo, ay, mapukaw ka Isungurod nga nadaduma ti rejection kin ni Apo Diyos, saplitan na tayo, amoy ti sawa nga saplit. Napadasan nyo tinabaot. So, napadasan nyo, nabaot ko na Han? May mayat sa may di uso tibaot, Han? Tatamat, apo, bawal ka no ti agbaot, maibumbo ka, maitulpo ka, adda ka no, anya na ganan, anya na ganan, ordinansa nga awan ti magbaot, apo data ubing, ayang kamanganan, kunana kanya. Pag salud-sudang taubig, hindi ka kusilapan da kalaan ka talagang kasla kampilan, agpaigid ka. Kaya apay nga napadasan dati na baot. Niya, amang ko hindi paborito na pagbaot. Apaw, dati baina tibunang, amoy ti baina tibunang. Guma nga napitpait. Talaman alpaak Nga isuma, nagnakaman mi. No daduma, masapon mo tibaot. I-reject na mo, di pag-ayat tayo. No daduma, haan nga masapon nga itod amin na po Diyos. Haan nang itod amin. No daduma, ay, saplitan na tayo nga rod. Nakaroon niya po Diyos na isuag saplit. Ipapatay la. Kada punsyonan, talo nga supot ta iyawid mo takitaam ka na maamin nga tabtaba takita saplitan na ata bendition anak man kung kunam taon. Hop, pabagyam mo ti daduma kunana. Kunana pwede pagsasawda di amang ko ka hamuunay kadakkelan ti kumurab. Amoy ti kumurab. Maaltutan ka. Laglagay pa nyo daya, naunag daya. Hamunay kadakkelan ti kumurab, maaltutan ka.
Iso ano ni Apo Diyos na daduma, sakbay ka pala kumurab, saplitan na ka. Apa yang amin nga dito iti ibagbagana. Ni ay San Pablo, nagpintas di pa ng ibagana, when I am weak, it is then that I am strong. Idi nakapsutak, iso nga pimbigsa ako na idi na-realize nan, naggapo kami ni San Pablo, soldado na bilag. Idi nasarakan na ni Apo Jesusen, nagbalbaliw, nagbalin anapakom, baba. So agsakitan, pinarparigat dan, inkuskuspildan, taapaya, mabigbignan nga awanin ti gawgaway na ni Apo Jesusen ti agtrabaho para kenkwana. Dahil ti serbiti kinapakumbaba, di pa nagparintumeng. Tanuhan tayo agparintumeng, no awan ti kinapakumbabahaan, Apolos nga agtrabaho ti milagro. Di balay jay ili ni Apo Jesus. Awan milagro ana pasamak apaya, kino anak ti karpintero, dinildilaw da. Kas di malakan niya tayo, no natangsit di puso tayo. Awan ti maaramid na milagro. No haantay nga agpakumbabakan niya na, awan mapasamak. Agtali na id tayo, ijay, no anya jay estado ti biyag tayo. No agtaltali na id kadta, sirib mo, adal mo, sanikwang na awan ti kinapakumbaba, awan ti maaramid a milagro. Ngam na adda openness, adda pa panang lukat di puso, oray ko nam nga managbasol ka, oray ko nam nga tari no tarigaga no bigbigom nakapsot ka tarigagayam ti agbalbaliw, agtrabaho ti milagro. Kaysa adda may sa parokya nga kanayong ko istoryaan. Napanak, tila ako light, duduwang agkabaw alakay. Agpakumunyo da, agpagpagurgur da pa yun, agretire kayaw. Kakunak ka dagitay, ay amin nga mamartet, may kayon, tagakulit kayaw. Ang mabalin nga taapo, basta may kayaw, nagadadal da mo piman, si papakumbaba da mo't nga nagadadal, nagkunkunpisar da mo't. Hindi ko nagserbidan, agpapagurgurdan, si kamam mo ti mamartet, pagkatapos ko, bagi ni Kristo ko na. Hindi ko may isang Domingo ko na, sino na nga bak, kunak na mamalot da garod. Jay apo, kaji panlot di kalman, hangkam nga napan apo. Apaya, sinungor din ang nga ili kada kwada. Kababain ka ako light kami. Oh, kita yung medyo nagbalbalyo doon niya. Inanusan da, di nagsim-seminar, di kina ako light da, iso tinang balbalyo kada kwada. Amo yun nga nagbalbalyo. Ay, apo dagita lektor kada apostolada chismosa. Ako light dagita. Ako light dagita agdildilaw da. Waan na taydan di dapat nagbaliw. Hamang nga. Diyan mo. Hamang taga Salcedo dagita na ikamang laeng. Dadumalain ni. Di mo awan ti nadalos, awan ti perfect iti matang ni Apo Diyos, agkam kamalitay amin. Ngam agtrabaho lat ti grasya na, no agpakumbaba di puso tayo, umararaw iti bendisyon na. Nagpakumbaba tayong agparintumang kengkwana, bigbigan na. Di kinapakumbaba tayo. Ngam may tangtang si tayo, yadda kada tayo, awan, ati maaramid. Napanag nagmisa di kalangkwasan, nagkararag kayo ta, masimpamot na ito'y simbaan nyo, kunak ka, magkwartami apo. Harong, apaya, agtaltalag ka iya kwartam, awang kwartam, adda kwarta niya po Diyos. Hamulag iganan. Nagrabaw ka nga pamati yun. Kinapakumbabalay dyan. Ngamin no, bilbilangam na dyan kukom, ay sulat pagtaltal kam, awan pulos maaramid ngam nagpakumbaba ka, mabalin nga isuna ti mga ramid, ha? Hello? Natay kayaw? Dapat si bibiyag ito'y awanan. Iso nga dayay, ngamin, no, bilbilangam laeng di kukwam, nga pagkarkarit mo, talaga ang awan. Ngam mabalin na, nga aramiden, nga ure hangking ka. Basta agpakumbaba, agkararag, agtalagking kwa na. Hantay nga ipapilit di kayat tayo ni Apo Diyos, masapol nga adda di kinapakumbaba tayo. Kunana nga rod ka ni Apo Jesus, iti kararag na idi maudi nga pangrabi, Apo no mabalbalin, ikatum da iti kupa ti panagsagaba. Ngam ti pagayatam ti masurot, aging gana, apay, no, panunutan tayo, no haan nga na tayo ni Apo Jesus, no haan nga na ilan sa ti krus, adda kastay kadakkel ti impact na kanya tayo. Nohaan nga na ilan sa ni Apo Jesus iti cross, rineject da. Kasjay nga ta ti kadakkel ti impact na kada tayo haan.
Isu nga dayta pan nakaupay mo, dayta no duma, dayta frustration mo. Apay nga kaslama marigrigatan ka no duma, baka da na ununag aplano na hamula nga amo. Anyo ti rumbang nga attitude tayo, agpakumbaba. No nabendisyonan ka, iburay mo, itulong mo kadagita kakabsat mo, nadagundaway mo nga agserbe, ited mo ti amin a puso. No ikang katigundaway nga tumulong kadagiti tattao, ited mo. Dahil ti kinapakumbaba. Ngam na ikarkarit mo ta sa ni kukwam, sirib mo, laing mo. Awan ti mapasamak a milagro. Huwag kakabsat, kitaan tayo. Ori ka day takadayot to'y. Sapay kong maata day takadayot to'y kinapakumbaba nga umararaw. Iti pamakawan, grasya ni Apo Diyos, agyaman ka dagiti panulong na. Apahan nabigbigan ta sakripisyo nga imay nagparintumang iti sango na. Kinapakumbaba day tangam lawagan tayo day jay. Puso. Hala, nya na kanan. Lawagan tayo kami no anya panggap jay. Puso. Kasi kunana ni San Pablo, when I am weak, it is then that I'm strong. Idi nakapsutak, ijayak nga napigsa apaya, ijay ti pangitudan ni Apo Dios panang supusop na kadagiti pagkurangam no agparintumeng ka. Iti kinapakumbabam di ta nga supusupan dagiti likalik kaong iti biyag mo. Hala kakabsat na tipon-tipon tayo, may sa apanggap, agyaman iti Dios, nagado ti parabor na. Nagado ti bendisyon na. Amom ti napakumbaba puso, tunggal kanito ti panagbiag mo, bendisyon ti Apo. Ngam tinatangsit a puso, ti berbirokam, dagiti agkurkurang iti biag mo. Ngam nabigbigam, at da ka pala nga makimisa, bendisyon na agpakumbaba ka. Da pala nagluganam, bendisyon na agpakumbaba ka. At da pala kinan mo, bendisyon na agpakumbaba ka. Ngam nabilbilangam di kurang, bilbilangam di pagkajay, kitkitaam no anya ti awan, awan lataan, natangsit a puso. Kakabsat nagikin nararag tayo, idaton tayo kinkwa na ti amin tayo, nagparintumang tayo, di ta nga aggabor ti bendisyon ti Apo. Paduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin. Ken kadagiti amin na makita, ken di makita. Ken iti maymay sa nga Apo ni Jesucristo. Bugbugtong nga anak ti Diyos. Nagtawid ti Ama, ito sakbay ti amin na tiyempo. Diyos ang nagtawid ti Diyos. Silaw ang nagtao diti silaw. Napaypayso a Diyos, ang nagtao diti napaypayso a Diyos. Naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti Ama, kat gapo kenkwana. Aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo at tao, ken gapo ti panakaisalakan tayo. Imulog ang naggapo sa dilangit. Gat nangala iti bagina iti tiyan ni Berhen Maria. Iti panakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anaylansa iti krus, gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket naitanem. Nagungar iti may katlo nga aldaw. Kas palawagen dagiti nasantuan asurat. Imulit sa dilangit, ket situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen asidadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati akmet ti Espiritu Santo. nga Apo ken mangbangted iti biyag. Iso agtao diti Ama ken ti Anak, ket pagrukbaban ken daydayawen. Ama itimpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati akmet ti Iglesia maymaysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyakyak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Amen. Iti kankanayo na panakaammo tayo kadagiti panagsagaba ken panangalaksid ti Apo Jesus ni Apo Jesus tapno maited na ti panakaisalakan kada tayo
Si papakumbaba tayo amang idaton iti ama tayo ana ilangitan dagiti kasapulan tayo. Ket iti tunggal panggep ko na tayo patgam dagiti kararagmi o Apo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Ikararagan tayo ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, ken dagiti amin nagtatrabaho, iti panakaisaknap ti naimbag nga damag. Tapno maiturong da ti Espiritu, iti pamati, ket madaan da ti tured, iti baet, ti panakaitugtugod, ken panakailaklaksid. Kumararag tayo iti Apo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Ikararagan tayo dagiti mangiturturong ti gobyerno tayo. Nang runa ti presidente tayo, ken dagiti amin nga daan tinangato nga akem iti gobyerno. Tapno maawat da kuma ti tulong ti Dios, ti panagserbida ti pagsayaatan ti kaaduan. Kumararag tayo ti Apo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Ikararagan tayo dagiti agsagsagaba, gapu iti panakaiwakwaksi, ken panakalipat. Tapno masursuro da tagtalek ken Apo Jesus ang nagsagaba, iti napalalo a panakaiwaksi. Kumararag tayo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Ikararagan tayo dagiti bagbagi tayo. Da tayo ang nagtitipon ita, iti langlang, ti lamisaan ti Apo. Tapno mataginayon, ti panagkakadwa tayo, babaen ti maymaysa a pamati. Kumararag tayo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Ikararagan tayo dagiti pimusayen, tapno saan kuma nga ilaksid ti Dios ida, iti pagarian na, ngayon maawat da kuma, tiagnanayo na kinaragsak, ngayon kari ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Patgam dagiti kararagmi o Apo. Agulimek tayo entay met dawaten dagiti bukod tayo a panggep. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo dimawat ti tulong tayo amang ikarkararag kadakwada. Ti special intention ni Mayor Ninya Grishel Herunilia Ichon ken ti pamilyana. Ni Estrelita Puruganan ken ti pamilyana. Ni Pinky Jane Bartolome Biag ken ti pamilyana. Ni Naida Feria ken ti pamilyana. Man nakabalin a Diyos, gapo kada kami impalubos mo ang mapadasan ti bugbugtong nga anak mo, ti maiwaksi, ken ti awandayaw na apan nakatay, tapno maaklon mi ti ayat mo. Denggem kadi, ket patgam dagiti dawat mi, nga ti anyaman asanaang, iti kinadaksang gasat adumteng kada kami, agtalik kam kumaken ka akan kanayon ken iti ayat mo. Ikamang mi amin dagitoy akararag gapo ken Kristo nga apo mi. Amen. Kakabsat adda tayon ti maikadwa a paset ti nasantuan a misa. Isu ti liturya ti nasantuan a Eukaristya. Maawis tayo nga gisagana ti sagot at ayat tayo kadagiti adu a bendisyon ngem papaay ni Apo Dios kada tayo.
Itayaw ng gawang Pilipinos. Iyan bigyan ay natin ipagpalayan apat ay dayang bigyan ka. Isip ay kumukha. Ay tuwang sakita, di kami pang-akin liliw, di kami tumawakin na isinin pinada. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Kung kadagita imam, ket may paayo pa kay daydayawan, ken pa kay gloryaan, tinagan na. And sa amin, iniimutan ko. Ipaay mo kad Apo tadalusan na kam dayti a sakripisyo. Ket iti inaldaw degdegan na ti regtami amang gudod iti nailangitan a biag gapu ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo. Itag-ayo dagita puspusoyo. Agiyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na maikari ket rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin a tiyempo ken disso. Agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Dios gapu ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaro na ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana. Anansata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Sa puso, sa tumihan, sa tubig Diyos, niyang pigil ang Iti pagkaidaydayawan kasama Hosana iti kangatwang balay dahil mo ilinakatiyan ako sana Hosana Hosana iti kangat Hosana iti kangatwang sana Hosana iti kangat Pudnoon ay Apo, abiik ka akinasanto, kat sika ti gubwayan, ti amin akinasanto. Dawatin mi ngarot, ti paay mo, ti espiritum, amang pasanto, kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat ti paay mo ida, kada kami, abagi kandara, ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina, tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana,
Alain nyo kat mangan kay amin iti daytoy. Kadaytoy iti bagik iso maiyawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di panangrabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka. Sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana. Alain nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti darak. Dara ti baro ken nagnanayon at ulag. Iso ama iboyatto ama ipaay kada kayo ken kadagiti ado atat tao. Tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Ang bawal ti krus mo, kenin ka panako. Inakamin sa langata, manubot ti sa ngalubong. Inakamin sa langata, manubot ti sa ngalubong. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo a maikari kami, ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kamkuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, ket parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo, papadi, ken amin nga naayat nga tumultulong kin agserserbi iti simbaan mo. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmo sayan as inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Hawatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma ama ikarikam amin iti agnanayon abiyag. Gat makiranod kam to kinainggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos ninagasat a Jose nga esposo na dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin na sa santo isuda ang nakapudno ang nagserbikan kaditoy daga magikadwa kam tukad met kadakwada ang mangitantan ok ken mangidaydayaw ken ka gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Hintay umararaw iti ama ket lualwan tayo iti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Isari padaydayaw tinagan mo tunteng kung pati pagarya matungpal kung tinakip mo ito'y dakagayas sa dilaw
Item kadakang tinagaw ito, ipanet ni ipatinayo hanggang pagkawanan. Dagiti kaspasang mi, kasmet kumang, hindi pangakawangan ni, kadagiti ket nakapasok, kadalawa kami, inakang ket baybayan, naumantogo, iti suliso, ket isalang ta iti dawaten mi kan kaapo, ta isalakan na kami, kadagiti amin a pagdaksan mi. Itdem kada si aayat ti kapya, kadagiti aldaw mi, kat babaan ti pannulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng, ngay ti basol mailisi kami, ti amin ariribok may kanawa kami, kabayatan ti panangururay mi, ti kinagasa tanamnamaen mi, ken iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Iti panakabalin ken dayo o Apo mi Hesus Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ngaggapo kanyak ti ited ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pammati ti iglesyam ket kas mayanurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kangagbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Iti napakumbabakin napnuan ayat apuso ipaay tayo ti kapya iti tunggal maisa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Kapya. Adtoy ni Apo Hesus ti Kordero ti Dios sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong nagasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo jak may kari nga umay kakanyat yam ti may sala nga sao mapaimbagton.
Ikaw, ibigos mo ang Di ko pa bibiyakin kaya Tapi untuk may sinakin ka Ito ang nagkadua Para ba'y malagay tuloy Ang silbi at kasip Puto ka aking gatong ipalibiyag Nagiyaya at iswa tibiyag Iti ang kasip sa akin Iti binigay isang tips na turugin Iyaya iswa tibiyag Iti ang kasip sa akin Iti binigay isang tips na turugin Hawa mo'y kirde kahit inutim Hayagit na kulay to'y kinakapay ko Italik ken kahit Yawat ken katiyamin Sim kadam tuyadikan Sumapyak itilipte Kinagalik like ken Iyawan mo mismo ako tibiyak ko Eti ang kasi sa paputikirin Eti bilis ang iba Gusto kang turugin ako Eti ang isip ako tibiyak Eti ang pansin sa paputikirin Eti bilis ang iba Gusto kang turugin ako Sumahay ka Vivos Ugali Ikutan ko'y biyag Lahat at biyag may sikit Itong pagkatuwa Para ba'y malagay Yung magserbi at kasipon Hingga kung pagbiyak
Ako'y ayaw iswapo tibiyato etiang asis papigirin etibigin iswapo tiba isko katuro kung ina Pumararag tayo. Apo, kalpasan ti pan nakapunumi, iti dati nakakaskas daaw a sakramento, ipaayo mo kadi, tamagunod mi, dagiti makaisalakan abunga na, ket agtalinaed kami, iti panagdaydayaw miken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag, ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon, nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo a pagbiit, Apo. Reminders kadagiti gimong Apo dito iken dagiti gimong nga pagmismisaan tayo. Hantay ton nga aramidan ti second collection ya. Ta amok nga nabanbanog kayo ti second collection. Dakdakkel na ipanyulat ta di opisina ta iparesibo yon ha. Dagiti mayat nga tumulong ipanyo jayon Apo hanyon ton nga aramidan ti second collection ta nabanbanogan dagiti taga Salcedo. Kadagiti bisita no kaya ayot tumulong in kay to di opisina niya. Adadto si Murot dagiti taga Abra. Nay da abogada kenda apo kapitan di taga Gabor ipulong kay to kinapuglen Dagiti taga Kandon, taga Anya pa dagiti daduma nga si Murot alak nasayatad da kayo agsubli kayo parokya ayo no kaya yun toy welcome kay latamot Apo niya. Makita yun to ti rumwar nga pintas ti Salcedo nakalumang laeng ti pintas ti Salcedo nga nasiksikat to ti Salcedo Ibilya Apo kapitan. Ang kunaklaan wan aman. Welcome Apo, thank you kadagitay thank you ti ayat yo ni mga daulo ti ili tayo ni Apo Mayora ti pamilya na da kay amin nga nang pasangbay kada kami. Dito yung makikiyong manglukloko. Hagi ang kami panang pasangbayo kada kayo. Panang pasangbayo kada kami tila idawat ko agkararag tayo. Nya nagpakumbaba tayong agkararag dumteng tulat ta ti milagro. Nya tumakder tayo. Ti Apo at dako mga kada kayo. Kondisyonan na kayo ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti na Santo na misa, intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Sipit tigat ng taswito kanita ibatin na pag-ibig na eres mo itanggap patuya kuya di at piliin at sa mga ang pilit susundan kaya kasigawan sigawan igal silang kenmira surutin ka
maipakaam mo apo dagiti brother acolytes, lectors, apostol